313-нчю гьадис. Муъмин адамгъа ярамайгъан хасиятлар. عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي, пайхаммардан саллаллагьу алайгьи ва саллам, قال, айтды: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. Муъмин адам тюгюлдюр чанчып, тюртюп турагъан адам, налат берип турагъан адам, эрши сёзлени сёйлейген адам. Базий буса лап ахырдагъы эрши сёзлени лап къаст этип, етгерикли сёйлейгени дагъыдан-дагъы тюгюлдюр деп, дёрт де яман хасиятны санады. Аллагь шу хасиятлардан бизин сакъласын. والحمد لله رب العالمين.